أجمعين من العلماء والأولياء والشريف والصالحين، خصوصا شيخ مشكور شيخ محمد العلامة حسن محمد Masyad, ثم الشيخ حبيب عبد الله المكي، ثم الشيخ عابدين عابد بن حسين المكي، ثم الشيخ حسين بن إبراهيم المكي، ثم الشيخ عثمان الدمياطي، ثم الشيخ الأمير الكبير، ثم الشيخ الحفني، ثم الشيخ البديري، ثم الشيخ الملا إبراهيم، ثم الشيخ ملا محمد شريف، ثم الشيخ الفقيه حكمي، ثم الشيخ ابن حجر المكي، ثم الشيخ زكريا الأنصاري، ثم الشيخ عز الدين بن فرات، ثم الشيخ تاج الدين السبكي، ثم الشيخ تقي الدين السبكي، ثم عارف بالله شيخ ابن عطاء الله السكندري وأصولهم وفروعهم، أن الله الكريم يتغشاهم برحمة المغفرة، ويعيد علينا من بركاتهم وخصوصياتهم ونفحاتهم وأسرارهم وأمدادهم في الدين والدنيا والآخرة، على هذه النية وكل نية صالحة. وإلى المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. Kemudian kita sambung kembali pengajian kita halaman 51. 15 baris dari atas ke bawah, pertengahan. 15 baris dari atas ke bawah. Mulai situlah, karena ada hubungan yang akan kita baca. Dan engkau kuatkan akan pekerjaan engkau. Apa aja gawian kita asal halal, semangat. Karena gawian halal itu ibadat. Lalu mengerjakannya harus bersemangat. Kita nuntut ilmu, semangat. Karena kita nuntut ilmu ini ibadat. Urang maksiat ja bersemangat, masa urang beribadat kada bersemangat? Tahan inya samalaman. Nah, maka jugitnya nah kaya ini ja noh, semalaman. Tahan inya. Kita berzikir setengah jam, pingsan, bah. Artinya dibanding urang maksiat bersemangat, urang beribadat kada bersemangat. Nah, di situ kada kuat. Hati kita kada kuat. Semangat. Supaya pergi itu, supayalah, tapahurup anunya tu yanya. Supaya pergi engkau daripada daratan yang demikian. Maksudnya tu kita bekerja, bekerja hari-hari itu ibadat jua. Semangat kita. Napa kah gawian asal halal. Semangat. Kenapa? Dari semangat itulah, karena kita memandang gawian kita ini ibadat jua. Menyampaikan ilmu semangat, apa, mendengari ilmu semangat, bekerja semangat, ke kantor semangat, karena itu tugas, itu amanah, semangat, ibadat semua. Ulun melihat bahari lah Guru Sekumpul tu imbah cuci darah maajar kawa. Padahal ujar Dokter Syihab Payumi, itu dokter pribadi sidin. Kalau Syihab Kupaji kan anu, kalau anak lah. Ada Dokter Syihab Payumi. Syihab Kupaji kayaknya kakanakan. Sidin anu dokter kakanakan tuh. Syihab Payumi aslinya dokter umum. Tuh dokter pribadi Guru Sekumpul. Uyuh jar Guru Sekumpul itu imbah cuci darah tuh dari Banjarmasin, waktu itu kada cuci darah Martapura lagi. Kada ingat maliburakan. Sakalinya sayangnya kasian urang datangan di sidin. Ayo ja semampu aku, aku maajar dahulu. Pian ni baik perlu istirahat. Uyuhnya luar biasa. Kawakah pian maajar? Aku jar sidin memandang umat Rasulullah ni kasian. Tukang bica kasian. Apa bubuhan Gojek kasian. Ojek kah? Bubuhan motor taksi kasian. Ayo ja. Maka imbah cuci darah tu uyuhnya luar biasa. Semangatnya sidin menghadap umat Rasulullah itu nah nang menghilangkan uyuh sidin. Mata mangantuk banar, tapi Piala Dunia main. Mengantuk lah. Nah, sigar semangatnya melihat pemain-pemainnya itu nang maulah sigar mata. Tuntung Piala Dunia, subuh sudah parak, mengantuk pulang. Nah, itu contoh aja pang itu. Karena inya semangat dan inya cinta lawan nang dilihatnya itu. Nah, jakanya kita cinta lawan ibadat dan semangat, sigar pian. Padahal uyuhnya luar biasa. Nah, berarti kalau kita kada bersemangat, kada connect kita lawan Allah Ta'ala tuh kurang connect. Coba libatkan Allah nang menggerakakan kita. Libatkan Allah nang menjalanakan kaki kita. Libatkan Allah nang menolongi kita malam ini kalau nuntut ilmu. Berarti bahasa kita tuh, ingatan kita tuh betungguan. Allah kita libatkan. Lalu muncul semangat. Dan engkau bawa nafkah. Nah, kalau karena kita bekerja pang untuk menafkahi istri kita, nah, itu tuh maksudnya anak kita, dan belanja engkau. Nah, apanya aja profesi bubuhan pian nih terserah aja, nang penting bernilai halal. Semangat. Daripada masuk mobil, kalau mobil bedesi, kena korupsi. Nah, ada jua nang kaya itu. Maka apabila mengasih izin baginya penghulunya, penghulunya pada yang demikian itu, tahu penghulu, seakan penghulunya tuh ya Allah Ta'ala mengizinkan, menolongi. Buktinya kita ditakdirkan Allah bekerja ini, bekerja itu halal, berarti Allah Ta'ala meridhai kita. Mun sudah musik samalaman tahan ja kada guring. Sudah mangaji pian urang hamuk. Ulun bisa aja pang nang kaya itu jadi tagur urang. Bahari di Majelis Guru Sukri itu, imbah sambahyang subuh baca dalail. Sampai isyraq. Urang kampung komplain. Lawan ulun nih pian, mimpin dalail pang. Punya imbah sambahyang subuh tuh di wadah Guru Sukri itu sampai wahini ai baca dalail pakai mikrofon sampai isyraq, tuntung dalailnya habis, lalu sampai isyraq, bubar lagi buhan pundukan tuh dari majelis tuh. Lalu ulun ditagur urang kampung, beibadat tuh jar mun cagar urang taganggu badusa. Ham, kaya apa? Beibadat mun cagar urang taganggu badusa. Ulun jawab ai, siapa nang taganggu imbah sambahyang subuh beibadat? Siapa nang taganggu? Urang tahu lah aja imbah sambahyang subuh tuh mamadar. Nah, mamadar aja. Mamadar, mamadar tuh guring. Kada baik imbah sambahyang subuh tuh guring. Lalu urang kampung tuh managur ulun, padahi, pian tamui aja Guru Sukri. Karena ulun nih disuruh Guru Sukri memimpin dalail. Mikrofonnya tuh pang ja jangan di luar, di dalam ja. Ham. Ulun pandir lawan Guru Sukri, pas ulun nang disamprot sidin. Urang membaca salawat tuh dini turun rahmat tahu lah. Sejauh apa ngarannya itu suara itu didengar, Allah memberikan rahmat, sakali baca salawat 10 rahmat. Oh, ulun nang disamprot. Kadada pang ulun urang kampung bahai, nah, jangan, jangan, jangan. Kita maadu domba pulang. Ada urang bahai bapandir kaya itu aja. Rahmat dinai. Kada papa, itu manggaraki pundukan nang imbahnya sambahyang subuh guringan. semangat di sidin. Inya pasti ada nang pro kontra tuh pasti hidup nih. Nah, ya. Pada yang demikian itu baginya pekerjaan tadi, bahwa memakani ia akan sesuatu. Nah, dimakani hasil dari begawi tadi. Kenapa? Yang menolongi dengan dia hasil begawi tadi kita nikmati, kita makani. Dan itu menolongi atas kuat badannya. Badan kuat dibawa makan. Hakun ja buai pian, ada pang urang kada makan lagi ja, aku ja minum susu ja jar. Aku handak diet. Nah, diet tu dibawa puasa, jangan diganti minum susu. Urang minum susu tu kakanakan nang balum bagigi. Nya ada nang diet-diet wahini kan nang Herbalife-Herbalife tuh. Bibinian. Jar ulun pian ibu-ibu ai mun nang kaitu pian. Baapa Allah Ta'ala maulahakan gigi geraham, gigi seri, gigi taring? Nah, apa nang dikunyah-kunyah susu nang itu? Coba bawa puasa, jar ulun. Nya ada buai pengajian ulun ibu-ibu. Hanya inya kada makan lagi, kada makan lagi pang susu tu pang sudah. Susu tu gue kalau kita minum seperti 12 piring makan. Belain jua bisa. Mun handak jar ulun pian menjaga awak pian supaya jangan begemuk banar misalnya, pian jar ulun anu puasa, puasa Nabi Daud kan jadi ibadat. Mun minum susu kada makan jadi ibadat lah. Kada jadi ibadat. Supaya jadi ibadat, bawa jar ulun pian puasa, puasa Nabi Daud. Supaya capat kurus, besahur kurma, bebuka kurma, insya Allah rabah. Nya ngaran ada pengajian ibu-ibu ini macam-macam. Supaya kuat badan. Supaya pulang tuh supaya tuh menolongkan ia pada menuntut. Nah, ya kalau pada menuntut belanja dan kuat memberi nafaat, nafaat kebaikan. Munnya kita awak sehat, beusaha kita nikmati makan, jangan kada kawa gancang banar, asal ada. Itu ibadat semua adalah. Katamu lah pian. Nggih, memberi nafaat, memberi kebaikan, maksudnya nafaat tuh kebaikan dari kita makan tuh nah Bapak Ibu. Baiklah untuk kesehatan kita nang kita makan. Misalnya orang tuh sudah ada indikasi kencing manis agak tinggi sudah, jangan lagi minum teh pucuk. Jangan lagi minum napa teh napa tuh ngarannya ngintu anu jar. Nggih. Nah, jangan lagi minum teh pucuk itu karena kencing manisnya sudah naik. Ibadat jua bapamantang supaya sehat. Nah, bubuhan wali-wali itu tahu lah Pak ai Bu ai. Apanya aja gawian nang adat bisa berubah jadi ibadat. Hari-harinya nih bener ibadat aja. Dan dapat ia suatu yang disuruhkan Tuhannya, nah, becari nang halal. Nang menyuruh becari nang halal siapa? Allah. Berarti perjalanan pian becari kepada nang halal ibadat. Ada urang handak ampih beusaha, ulun handak menuntut ilmu aja lagi guru ai. Beusaha ulun kada lagi guru ai. Oh, sayangnya pian. Beusaha tetap menuntut ilmu, usahakan. Tapi guru ai, ulun ada guru nang kada kawa nuntut ilmu gara-gara usaha ini. Nah, ayo ja libur dahulu. Katakuni kakawanan, apa nang disampaiakan. Nah, itu caranya. Ini nang kita kerja, nang kita baca malam ini pinanya nang kaya lahiriah dunia. Padahal nilainya akhirat karena ibadat. Seperti yang demikian itu hamba Allah Ta'ala serta Tuhannya menjadikan ia akan dia. Memang sudah ditakdirkan Allah seperti itu. Apalagi sesuai gawian pian apa, pian urang kantoran, Allah memang mentakdirkan pian, pian begawi di kantor anu. Berarti perjalanan pian ke kantor itu karena Allah maridhoi pian. Ini nang kaya anu nih misalnya apa, diboikot urang nih. McDonald, KFC kan tuh masuk jua tuh. Nah, jangan dahulu makan ke situ. Kaya apa guru, buhan karyawannya tuh, karyawan karyawatinya tuh guru. Itu urusan bosnya. Banyak guru di-PHK bubuhannya karyawan itu. Ai, cari gawian lain. Nah, lalu ulun membuat perbandingan perusahaan itu atau bisnis itu maungkusi urang nang membunuh keluarga pian, jar ulun, atau saudara pian. Perusahaan itu maungkusi urang nang membunuh dangsanak pian atau saudara pian. Kira-kira pian tetaplah begawi di situ? Itu paling nyaman tuh. Karena urang kaya apa guru ja, kan nang begawi itu urang muslim jua. Kaya apa Ashabul Kahfi itu pang nang maninggalakan harta. Kaya apa Rasulullah itu bersama Sayyidina Abu Bakar. Inya karena sugestinya, kaina aku guru ai, kaya apa, kaina kaya apa, kaya apa, kaya apa. Kita kan nang maatur kehidupan, Allah kan nang maatur kehidupan. Nah, sebab kada yakin itulah kita mengalami kesulitan di dalam kehidupan. Di situ masalahnya. Karena kita kada kuat. Bapak Ibu, nih ibu-ibu nang hadir nih. Bu, wayah ini Bu ai, urang nang anak pertama operasi, anak kedua operasi, anak ketiga operasi, nang keempat tuh ja kada boleh lagi baanak, kada boleh lagi baanak nang keempat. Bujur lah, Bu? Anak pertama operasi, baanak nang kedua operasi pulang, nang ketiga operasi pulang. Karena pinggulnya jar halus, kada ganal itu nah. Inggih, jar dokter bujur tuh. Kada boleh lagi baanak nang keempat. Nah. Sakalinya, lihat urang bahari, banyak anak, banyak. Nah, dasar pina lulus-lulus ai sakulahan. Wah, ini saikung ja bisi anak pina stres. Urang bahari, hah? Kaya apa kah anak? Sakalinya pina kawa aja. Nah, keyakinan. Kita nih maatur badahulu supaya rajaki anak. Urang bahari bausaha, rajaki tasarah Allah. Nah, lain. Ada aja Pak Ibu. Kena aja, kaya apa ja aku kada begawi, ya kada aku bekerja, kena makanin apa anakku, ikam kah jadi Tuhan. Nah, ini masalahnya. Hanya hati kita tuh nah, kita nang maungkusi anak kita. Urang hati kita, Allah nang maungkusi, memberi rezeki. Kita hanya berusaha baikhtiar. Nah, dunianya dapat, nilai ibadatnya dapat. Nah, itu caranya, harus kombinasi terus. Artinya jangan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fid dunya hasanah. Nang bujur Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Nah, Bapak Ibu, urang nang bepikir nang kaya itu, kaya apa jadi PHK, sedangkan nang begawi di KFC, McDonald tu jua urang Islam jua, pemerintah ni ja talalu banar maharamakan, solusinya kadada. Nah, urang kan nang kada yakin. Ada aja nang kaya itu tuh. Banyak kalo urang berpendapat kaya itu. Pian-pian nang hadir-hadir nah, Bapak Ibu. Jadi diam di daerah sini, adalah pian merencana badahulu? Nah. Ini pian-pian nang hadir, jodoh pian si anu, ibu-ibu, laki pian si anu, adalah pian waktu lahir bepesan dah, lakiku si anu? Kadada. Ibu bapak-bapak, adalah bepesan sudah, biniku si anu? Nang di hulu sungai itu pang. Nang calon suami berangkat ke Mesir, nang bini berangkat jua, apa, nang bini nunggu kampung, nang kuitannya serasa anu dia seiya sekata sama cagar bebisan. Sakalinya calon, sakalinya membawa bibinian besekolah di Mesir. Artinya bibinian tuh inya handak bebini lain pilihan abah mamanya. Hamuk mama abahnya. Jodoh itu bukan kita nang menentukan, tapi Allah. Pian hanya berusaha, berikhtiar menjodohkan anak pian. Tapi mun inya dasar kada katuju, lain jodohnya. Benci lawan bibinian nang itu, sakalinya jadi bini. Inya kada. Benci lawan bibinian itu, sakalinya jadi bini saurang. Benci lawan lalakian ngintu, sakalinya jadi laki saurang. Hah, ada kalo, banyak kalo nang kaya itu. Ham di dalam kehidupan nih, napa lagi? Nggih. Ya Allah, inya hati jua. Hanya lah dalam kitab nih apa aja libatakan Allah. Maajar kah sama ai, belajar kah sama, begawi kah sama semua. Libatakan Allah. Mun libatakan ka saurang, nah karena situ ada gelisah tuh, keluh kesah, putus asa. Itu akhirnya. Dan mengeluarkan ia Allah kepada dunia ini. Artinya ikam jangan tujuan dunia, ikam tujuan akhirat waktu hidup di dunia. Nah, ya kalau mengeluarkan tuh jangan sampai dunia ini jadi tujuan masuk ke dalam hati. Akhirat pak ai, bu ai, keluarga nang jadi tujuan. Dunia ini kita berusaha berikhtiar aja. Ibarat kita tuh penampungan ya dunia ini, bukan untuk tujuan akhir lain. Dan menyuruh ia akan hambanya bahwa membuat belanja. Nah ya kalau dan bekal, belanja dan bekal ia daripadanya. Nah ya kah? Allah Ta'ala nah menyuruh hambanya bahwa membuat belanja, bebelanja jangan kada. Mun duitnya ada ha, belanja, belanja, beli, beli nang perlu dibeli, tapi nang bermanfaat untuk akhirat kita. Mun kada ada manfaatnya untuk akhirat kita, mencelakakan akhirat kita, kada usah dibeli itu, jangan dibeli. Kaina aku ja mun kada begawi ja makan apa anakku. Ha, masalah jua orang begawi, bekerja. Jangan bepandir kaya itu. Kaina aku kan mun kada begawi ja, kada bekerja, kaina makan apa anakku. Nah, di situ tuh lepas sudah tuh pegangan ke Allah tuh. Pandiran tuh nah lepas. Nya kada yakin asalnya. Anak nang dalam parut itu siapa nang memakani? Kadada kalo. Allah jadikan mamanya lapar, pelapar. Makan tarus ai lewat plasenta, padahal anak kada bisa berusaha. Nah, inya bisa jua Bapak Ibu, rajaki kita ada di anak kita. Atau kakanak tuh, anak urang tuh parajakian banar, mama abahnya tuha, parajakian banar, inya ada beban untuk menafkahi mama abahnya. Lalu Allah berikan lewat anak tuh rajaki untuk mama abahnya. Berarti perantara anak, mama abahnya dapat rajaki. Anaknya memelihara orang tuanya. Bisa jua pak ai kita tuh berusaha, dasar bini kita parajakian dicariakan. Pina nyaman ja bini ini dicariakan duit. Nah, bagusnya inya nah lakinya berangkat. Allahumma in kana rizqina fis sama fa anzilhu wa in kana fil ardi fa akhrijhu. Nah, laki datang, inya sudah sampai selesai sembahyang subuh. Si bini, sembahyang duha nih. Si bini ini inya kan menyembunyikan bahwa inya mendoakan lakinya. Apa ada ujar nang laki, nah umanya simpan duit ngini, Aku bagawi aja seperlunya aja, bensin lawan berokok. Kaina ikam nah simpan ikam. Karena aku bausaha ni untukmu. Mu, ujar nang bini, dasar rajakiku. Ada sejarah lakian tuh sugih sendiri. Nah, Bapak Ibu. Apalagi bisa kita berusaha tuh Pak Ibu, dasar untuk rajaki nang di rumah. Jangan kena buai laki berangkat kerja lalu nah rajaki nah ya kalau aku mendoakan ya kada aku ikam banyak ada harapan nang ini rajaki. Nah, itu luput pulang. Han, bagusnya urang suami istri itu nya bagus. Bila mamakai mapa malibatakan Allah, bagus jadinya. Bagus banar. Dan bekal ia daripadanya nah lalu jadi bekal. Beurus dunia tadi karena sudah benar ibadat. Pian hari-hari ke kantor, bah benar ibadat banar toh. Hari-hari ke pahumaan ibadat jua, hari-hari ke kabun ibadat jua, yo. Hari-hari apa ngarannya itu menggembala kambing ibadat jua. Hari-hari mencari rumput untuk makani kambing sapi ibadat jua. Tapi guru sidin kada sembahyang, kada ibadat. Ibadat nang lain hancur mun kada sembahyang. Hancur. Karena negeri akhirat nah bekal ia daripadanya, daripada di dunia tadi, ai mencari bekal tuh di dunia. Kenapa? Karena negeri akhirat, karena kita cagar pulang ke akhirat. Nah, apanya aja banilai ibadat kalau bisa Pak Ibu. Walaupun adat banilai ibadat. Apanya saja, gimana caranya supaya banilai ibadat? Handak guring, niatkan, mudahan aku subuh capat bangun. Nah, capat bangun tuh handak beribadat. Berarti guring tuh ibadat sudah. Apabila inya guring kada ada nilai seperti itu, adat aja Pak Ibu. Bapahala kada, badosa kada. Jar guru ulun, tabla ikam kaitu nak ai, beniat kaitu supaya full ibadat. Itu jar sidin bakukut darau. Apa napa tak bakukut darau? Pahalanya ya belimpah ruah. Bakukut darau jar urang Martapura, jar urang Hulu Sungai sama. Pahalanya transfer tarus. Nah, untungnya, heh. Sidin tuh kulihat ja uyuh banar ja. Saurang lah sidin uyuh, sidin kada ai. Ini sidin menikmati. Nang kaya sepak bola tuh. Yo, uyuh lah inya. Lapahnya lah sidin buhannya tuh jar. Apanya lapahnya? Inya menikmati permainannya. Apabila terasa uyuh, ya kalah. Nah, ya am itu. Mencari batis kawannya lagi. Batis lawan, nah tuh uyuh dan error sudah tuh, error sudah. Ayo, kenapa untuk negeri akhirat, Pak Ibu? Maka firman Allah Ta'ala, "Tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Bagusnya. Artinya, berbekal oleh kamu, maka bahwasanya sebaik-baik bekal itu, yaitu takut akan Allah Ta'ala. Takutan lawan Tuhan. Kalau kada disayangi Allah, takutan. Maka maklumlah, maklumlah, diketahuilah, maklumlah tuh diketahuilah bahwasanya apabila menyuruhkan Allah Ta'ala akan hambanya dengan mencari bekal bagi negeri akhirat, maka sungguhnya mengharuskan ia baginya bahwa mengambil ia daripada dunia ini. Ya, arti mengambil daripada dunia apa? Bausaha. Hati-hati belajar tasawuf tingkatan tinggi. Usah lagi ja dunia ini, tinggalakan ja lagi. Nah, mati kah sidin. Ada. Dikira Bapak Ibu urang maurus dunia tuh siang malam tuh benilai adat ja kah, benilai maksiat. Bisa jua urang nilai akan urang ibadat, siapa nang tahu. Urang tuh misalnya kemana tuh, ke mall misalnya. Wah, jar rancaknya itu ke mall. Ai, sidin ke mall, sidin benilai ibadat. Ada nang ditukar sidin, membahagiakan bini, yo bisa. Tahu sidin ke mall membuat anak cucu, nah ibadat jua mahimungi, menyenangkan. Kita jua nang kada sampai memaham. Lahiriah dunia hasilnya ibadat. Lahiriah dunia isinya akhirat. Nah, siapa orang tahu? Nang ini nang ngalih, Pak, Ibu, ini. Nih kita nih lah, malam ini niatakan silaturahim jua, nah ibadat am. Atau kayak ini, apa yang diniatkan oleh ulama-ulama terdahulu daripada salafus saleh, Al-Fatihah. Nah, ya lengkap dah, komplit dah. Dan maaflah, banyak nang kada ingat. Banyak nang kada ingat. Kayak apa caranya supaya kita mulai keluar rumah tuh, apa yang diniatkan oleh ulama-ulama terdahulu, ya Allah, jadikan niat ulun jua. Bah, komplit. Mau disambati, aku handak silaturahim, aku handak menuntut ilmu, aku handak anu, apa ngarannya, betamu kakawanan, nah lain pulang. Apalagi aku handak makan wadai, hina banar ngintu. Hina banar. Aku handak makan wadai aja hadir ja, bah. Hina banar. Bah, guru ini menyindir, kada, asam janar. Tapi sini kada ada. Itu kakanakan. Sampai urang tuh nah, bakuang awak nih, bakuang najis kaja orang-orang Muntai tuh. Sidin tuh begaduhan sapi. Lalu sapi itu, tahi-tahi sapinya tuh dianu sidin, kumpulakan sidin, dijual sidin, campur-campur napakah tuh, jadi pupuk lah. Nah, jadi pupuk, kan bisa maulah. Nah, bakuang najis di awak tuh kalo. Bakuang najis artinya bilang bakecimulan najis ja. Tapi di rumah bini nang ditungkusi, maungkusi bini nang di rumah, maungkusi anak di rumah. Walaupun bahasa kitanya manyakrup tahi sapi, tatap ibadat. Bah, guru lah, masa manyakrup tahi sapi ibadat? Nah, han, han, han. Kada sampai mamaham. Niatnya tadi napa? Maungkusi anak bini. Lahiriah najis kada toh? Najis. Tapi Allah menilai ibadat kada? Berarti guru lah manyakrup tahi sapi itu ibadat. Nah, salah pulang jar ulun. Maksudnya inya begawi di tempat nang najis. Tapi inya beniat maungkusi anak istri, gawiannya disuruh oleh atasannya urusan tahi sapi. Kan kaya apa yo? Kada usah dibayang-bayangakan. Kada najis asal jangan baakad. Dijualnya berapa hadiahnya nih? Sekian. Ya, sudah. Terima kasih, jangan tukarlah. Oh, parah lagi. Karena najis kada boleh dijual belikan. Inggih, ha. Bener ibadat ja, Pak, Ibu jua. Menyudut septic tank, ibadat jua. Ha? Anu kulit ular, ibadat jua, tapi mun anu ular bisa ditangkap bubuhan kepolisian pulang. Karena kan ular tuh kan dianui kalo, dilindungi. Nah, itu. Kecuali kulit sapi, pacang maulah terbang. Nah, jual. Nah, ibadat jua itu. Kadang-kadang kita melihat-lihat, Pak, di perjalanan-perjalanan tuh nah, uma, lawan urang tuh tahulah, Pak, Ibu ai. Inggih. Dijulungi buat kita tuh duit lah 10.000 sidin yang ini julungi, karena sidin ini mamaling-malingakan sandal kita misalnya keluargaan, julungi 10.000, mencium-cium ke duit 10.000. Lawan sidin ngalih 10.000 tuh, berarti banar lawan sidin. Mencium-cium ke duit, alhamdulillah, terima kasih lah. Karena urang memberi istiqamah 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000. Urang kada duit pacah 2.000, julungi. Mun ada 2.000 bisa jua kalo tajulung lah. Kada ada 5.000, kada ada, julungi 10.000, uma mancium. Ada duitnya tuh bakas tangan siapa ngintu? Nah, ibadat jua, jangan julungi 10.000, angsol 95 apa, apa, 5.000, 9.000. Lalunya. 9.000 angsol aja, uma. Ibadah jua. Misal lagi nang nyaman-nyaman ja kita contoh nih lah. Pian buai nih ibu lagi handak bebica bulik ke rumah, carii buai bica nang urang tu tuha dan betinjak. Jangan nang bakandaraan bicanya, nang bakandaraan tu maju dah. Nang betinjak, berarti sini kada bisi kandaraan. Nah, ya kalo no. Sidin senangnya sidin. Mun kitanya tadi babuat di bica nang bakandaraan. Coba pang cari di tukang bica nang betinjak, berarti sidin kada ada kandaraan. Kada mampu lagi mau mandaki di bica tu kandaraan. Nah, betinjak sidin. Sampai ke rumah kita, berapa? 15 ribu. Julungi 20 ribu. Dosa bangsol. Ham, ibadat jua. Ayo. Kemudian makanan pulang handak ke mana? Cari warung nang kada tapi payu, soalnya kada nyaman. Handak membantu urang kalo. Mun nang nyaman tu, nang payu tu kada perlu lagi. Nah, kawakah nih sampai menilai ibadat nah. Ha? Kada nyaman pang ya Pak, resiko sudah. An berat banar kalo. Munnya sudah payu tu inya payu sudah inya. Manganai bisa jua lah. Bah, mun kaya itu tangalih ai makanan nang kada payu. Nggih. Tapi mun inya manganai, kita niat menolongi, ibadat jua, inya nang badusa, kita kada. Kada jadi pahala. Diampuni. Kan kaya apa? Nyamannya ibadat keluarga semuanya. Cari nang kaya itu. Urang tu Pak ai buai lah. Sakit banar di kampung tu. Tapi inya handak baacara, tapi kada sanggup inya maundang urang banyak. Memang kemampuannya saitu. Kita termasuk diundangnya. Jangan kada hadir. Urang tu sakit lah di ekonomi di kampungnya tuh. Inya maundang kita. Sedangkan inya kada kawa umpat, anu, umpat yasinan kada kawa, segalanya kada kawa. Lalu maundang kita badua batiga, sakali sampai ke situ batiga ja urangnya. Mohon untuk pian membacakan yasin almarhum abah ulun lawan tahlilan. Nah, doanya doa arwah, jar. Bah, semangat tuh. Nah, jadi tiganya kami ja kaya apa? Ada pulang jikir tujuh laksa. Oh, kada sanggup baca saurang. 70.000 beliuran. Itu ngarannya mahukumakan nang mau diundang. Iya nang ulun kisahakan kan, nang banyak qadaan sembahyang tuh. Ulun kada sanggup ulun manggawiakan sembahyang qadaannya sabulanan. Cari ka guru lain ja, buhan pondokan nang panyambahyang. Inya puasa pulang, 3 bulan ja puasa, kata guru. Dah, kada sanggup. Aku banyak saruan buhannya ai. Nang lain aja. Nah, itu tutup ai, buai. Tabila banilai ibadat, semangat. Napanya aja. Nah, ini bekal akhirat, nah, luar biasa ini. Napa lagi, jar? Berartilah mengharuskan, membolehkan ia baginya bahwa mengambil ia daripada dunia. Jangan kada maurus dunia hidup. Tapi urang nang beilmu, nah, nang malam ini kita pengajian, lahiriahnya aja pina maurus dunia. Padahal nilainya akhirat semua. Akan sesuatu yang menolakkan dengan dia atas bekal itu kepada negeri akhirat. Nah, ya kah? Artinya jangan sampai kada memikirakan bekal untuk negeri akhirat. Ikam nak ai kena ke depannya nyaman ja tuh, mun abah mama meninggal banyak aja tanah abah, banyak aja kebun abah, banyak aja siwaan abah. Kada betah miskin nak ai ikam. Wah, jangan kaya itu sombong. Makanya pas Saurang belum lagi meninggal, begaringan saurang. Habis harta pas nang disambat saurang tadi, dijuali anak. Hulu Sungai ada kejadian. Sugih mama banyak, bisi toko banyak. Ninggal, jualnya terus. Toko satu pintu jualnya, dua pintu jualnya, diobralnya. Apa? Ujar anak, muyak aku aja maurus toko nih, baik ku jual. Ayo, nang maninggali apa? Sambahyang kada sampat, mamikirakan maninggali anak ha. Nah, kaya apa tuh? Rugi kada? Rugi. Ada Pak Ibu urang tuha, mikirakan anak aja, anak mandiri sudah, bapa lagi. Kada guru ai, kalau inya kena ke depannya guru ai kada kawa bertahan hidup. Oh, jangan kaya itu pian. Kada Allah Ta'ala kah? Pian sudah tuha, urus akhirat. Kada usah lagi jul memikirakan anak-anak, mandiri aja sudah. Nya kuat berpikir, sudah disekolahakan, sudah kawin, napa lagi pian? Akhirat. Mun waktu menyusui anak, bah anakku ni aku buang ha, mengganggu aku aja baibadat tuh, nah tuh luput berdosa pulang. Han, Bapak Ibu. Ini kitab kita nih banyak kehidupan nih pinanya nih malam ini nang di anu nih. Dan bersedia ia akan dia. Nah, bersedia apa bersedia? Siap bekal itu kita cari, siap. Dan berkemas, berkemas, siap-siap berangkat maurus dunia, nang dunia itu jadi nilai akhirat. Kenapa? Karena kembalinya kepadanya kita akan pulang semuanya, Pak Ibu, ke negeri akhirat. Lalu mun di negeri akhirat sudah bekal banyak. Nah, alhamdulillah. Nah, sebanyak itu sangu 24 jam mengalir ja amal jariahnya. Karena inya waktu di dunia menyumbang atau jenis apapun nang itu bisa mengalir terus ke akhirat. Kecuali kiamat habis. Contoh, orang itu membangun masjid ikut, selama masih itu difungsikan berpahala terus tuh. Nah, atau misalnya manolongi pundukan itu untuk bayar SPP-nya sebulan. Bah, lalu pundukan tuh jadi orang alim, bah, mengalir terus pahalanya. Kan Bapak Ibu. Cari jalan nang mengalir terus pahala. Sayyidina Utsman di Mekah tuh masih ada sewaan hotel Sayyidina Utsman bin Affan. Uma, Sayyidina Utsman bin Affan kada boleh dibeli, hasil hotelnya untuk perawatan Masjidil Haram. Apa? Ada sumur Sayyidina Utsman bin Affan. Ada. Mahan. Untungnya gegara sidin tuh pang jadi pejabat lalu apa, mandatangan diskotik boleh aja. Nah, pas mati sidin, diskotiknya masih berfungsi. Nah, hati-hati Kak, Pak Ibu keluarga salah melangkah nang apakah amal jariah nang mengalir pahala kita nih atau dosa jariah. Kita di sini nang takutan. Dan bermula lagi misalnya hamba Allah Ta'ala serta Tuhannya. Apa nih? Seperti kah? Seperti seseorang didatangkan orang akan dia mengambil upah kepada rumah raja. Nah, orang itu begawi lalu handak ambil upah lawan bos. Itu aja sudah. Ini maksudnya apa ya? Kan tadi kan contohnya hamba Allah Ta'ala tuh serta Allah Ta'ala tarus. Ya kada? Hah? Nah, diumpamakan seperti didatangkan orang akan dia mengambil upah kepada rumah raja. Nang bagawi ini handak maambil upah ke rumah raja. Berarti selalu kada inya perlu raja. Nah, itu Pak nang disebut selalu serta Allah. Umpama kita mengambil gajian lawan raja, berarti kita selalu perlu raja. Nah, kayak itu tuh. Nah, Makanya diribatakan Allah Ta'ala di setiap pekerjaan apapun. Ini contoh, Pak, Ibu. Misalnya tadi kan hamba Allah Ta'ala serta Tuhannya. Nah, seperti bawahan selalu lawan atasannya, lawan bosnya. Dan menyuruhkan raja itu akan seseorang itu bahwa memperbuat ia akan satu barang raja. Nah, itu artinya memperbuat ini misalnya ini nah barangku jar raja, ikam kirim ke anu. Kaingatan raja aja waktu membawa barang tadi. Nah, sama hamba itu selalu ingat Allah. Maka adakah raja itu menyuruhkan orang yang mengambil upah itu di dalam rumahnya dan meninggalkan ia akan dia? Adalah raja di kita tuh bos. Ambil setiap hari anu ke rumahku, upahan ikam. Lalu hari itu bosnya lari, adalah. Ini bos di sinilah perumpamaan aja. Adalah Allah Ta'ala tuh didekati, Allah Ta'ala bejauh. Mun selain Allah pang didekati bisa kada bejauh? Bisa. Kalau Allah Ta'ala didekati, Allah mendekat. Dan meninggalkan ia akan dia, meninggalakan nang lain demi ketemu lawan bos, karena aku handak ambil gaji. Berarti bawahan terikat dengan bos, hamba Allah terikat dengan siapa? Allah. Pian, Pak, Ibu lah, kalau kaini lah di hati pian, Allah akan memberikan pemikiran yang baik. Allah akan memberikan pemikiran yang baik. Dan kita kada merasa pemikiran kita dianggap orang paling tepat. Allah memberikan rasa nikmat yang baik. Nah, ini maksudnya nih. Nang kaya bawahan selalu perlu bos. Lalu bawahan tadi menemui ke dalam bos. Nya handak ambil gaji. Itu perumpamaan semua. Nah, untungnya nah. Apa jar? Dan dengan tiada mengasihi kada mungkin. Nah, dengan tiada mengasihi makan seseorang itu, ada nang kada mengasihi makan. Sama ai mun raja, mun nang selari bos kada manggaji bawahannya, sama ai kada memakan anak buahnya, ya kada? Nah, hanya urang bos itu sayangi anak buah. Karena anak buah kita itu manulungiakan urang. Jangan jadi bos semena-mena sakanaknya. Nah, luput pula. Lain kada urang nang beiman jadi bos lawan urang kada beiman. Mun urang beiman jadi bos, pah, luar biasa. Mun kada beiman jadi bos, suruh sambahyang tuh, pecatnya langsung. Nang kada beiman. Maka sesungguhnya mengasihi makan, mengasih makan raja itu dengan mengasih upahnya. Bu, raja disuruh sidin makan dahulu, hanya disuruh sidin upahnya, bagusnya. Bos tadi. Nah, sama ini, bermula Allah Subhanahu wa Ta'ala terlebih murah dan kasihnya daripada raja itu. Nah, jelas kah? Bos pian sayang banar lawan pian. Kalah Allah Ta'ala itu mengalahkan semua yang mengasihi kita. Ya, ulun berikan perumpamaan. Bos sayang lawan bawahan, bawahan lebih sayang dengan atasan, atau bos kah nang lebih sayang dengan bawahan? Nang bujur, bos lebih sayang dengan bawahannya ketimbang bawahannya sayang lawan bosnya. Nah, itu bos nang beiman. Sebab kalau inya bawahan sayang lawan bos, biasa ai. Tapi kalau bos sayang lawan bawahan tuh luar biasa. Ini yang ini nih. Bos ja sayang lawan bawahan. Kalau Allah Ta'ala, Bang, bos bisa berhutang lawan bawahan. Kada aku bayari dulu gaji. Kalau Allah Ta'ala, nah, ini nih. Iya nih, nah, kalimatnya dalam kitab kita nih, nah. Sesungguhnya mengasihi ia akan hambanya, balasan amal yang diperbuat hambanya itu lebih, nah, talabih, diberi seini pahala, labihi Allah Ta'ala. Karena Allah Ta'ala kada pamalar. Maka seperti yang demikian itu hamba Allah Ta'ala serta Allah Ta'ala. Napa yo? Bawahan selalu perlu bos. Hamba Allah selalu perlu Allah. Ah, nyamannya. Makanya kan pengajian kita di sini termasuk mainkan zikir napas ya sudah. Ya tuh. Kawa tuh ingat Allah full time. Di WC kan kawa ingat Allah. Ai maingat bejikir jar kada boleh. Handak bakamih cur langsung keluar. Ham nyamannya. Handak BAB cur langsung. Ulun guri belum lagi guri masuk WC cur sudah tuh tabihira. Kawa kada maingatakan Allah uma ha, leres bakamih, deres BAB uma ha, untungnya meriga imbah makan, mau puas ja kada ada lalu beucap alhamdulillah. Maka negeri dunia ini, maka negeri dunia itu negeri Allah Ta'ala. Ai, artinya negeri dunia ini ciptaannya Allah. Dan orang yang mengambil upah itu hamba Allah Ta'ala. Dan pekerjaannya yang engkau kerjakan itu yaitu berbuat taat. Nah, Allah Ta'ala jua arahnya sudah. Dan ibadah engkau kepadanya Allah. Dan upah engkau itulah, engkau itu balasan di dalam surga. Dan beberapa nikmat padanya, banyak banar nikmat. Dan tiada adalah Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tiada adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya menyuruhkan ia akan dikau dengan berbuat amal, dan tiada mendatangkan bagi engkau akan sesuatu yang menolongi ia atasnya, melainkan karena kebajikan engkau. Ham. Bapak Ibu, Allah Ta'ala nang kaini lawan hambanya. Nah, nang mulai nang anu tadi nah. Dan tiada adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya menyuruh ia akan dikau dengan berbuat amal. Allah Ta'ala kadada menyuruh kita tuh beramal, tapi Allah Ta'ala mewajibkan kita beramal. Kalau suruhan tuh kan bisa sunat. Mewajibkan beramal, kenapa? Supaya kita selamat. Ikam tasarah ai hambaku beramal kah kada, kah kada, kaitu Allah. Kuitan panyarikan pasti untuk kebaikan anak. Guru bahari panyarikan pasti untuk kebaikan murid. Tapi murid ja lagi ha panyarikannya guru nang ini, sakali sidin meninggal hanyar sadar, oh bujur pian sakalinya. Nah, nang kaya mahapal kalian tuh nah. Wajib kalau mahapal kalian tuh bahari, bila kada hapal badiri. Wajib mahapal kalian. Meninggal guru nang mawajibakan mahapal kalian tadi, lalu saurang jadi kasir, kaya apa ya? Untung ja guruku menyuruh aku hapal anu kalian. Jakanya kada. Tapi wahini guru ada aja kalkulator, tuh lain pulang. Mun kalkulatornya kada babaterai ya, Pak. Nah, semua nang disuruh Allah untuk hamba-hambanya supaya selamat. Seluruh yang dilarang Allah pun untuk hamba-hambanya supaya selamat. Baik kada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jar guru ulun, mun kaini sifat Allah tatanam dalam hati, rasa kada nyaman lupa lawan Allah. Karena inya sudah merasa nikmat dan nyaman ingat Allah. Apalagi? Dan tiada adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya menyuruhkan ia akan dikau dengan berbuat amal. Allah Ta'ala menyuruh bukan melapas. Allah Ta'ala menyuruh menolongi kada. Nang menggerakakan pian beramal siapa? Nang mengawaakan kita bebacaan, membaca bacaan waktu beribadat tadi siapa? Nang memberi pahala siapa? Nang memasukkan ke surga siapa? Nah, kita pang di mana? Nah, kita tempat perbuatannya Allah. Dan tiada mendatangkan, nah, wallahu a'lam. Nah, gin situ dahulu. Kesimpulannya pengajian kita malam ini, kayapa caranya selalu setiap kita beribadat atau hari-hari kita hidup dilibatakan Allah. Nah, ini penting. Lalu nang kita kerjakan hari-hari itu semangat kita gawi karena ibadat. Urang tuh, Pak ai, Bu ai lah, panyanangan hati, kada tapi panggaringan. Tapi munnya sumpak, mauk, busan, stres, galau, kayapa yo? Sama tuh. Nah, ilmu nang kita kaji malam ini malibatakan Allah kesimpulannya supaya kita menyenangi aja hidup yang ini, kita buat senang aja hidup ini. Nah, itu tuh maksudnya. Tapi bila kita kada seperti ini ilmunya, makin panjang umur, makin stres, makin galau. Urang makin panjang umur, makin sanang. Nah, itu tuh ilmunya. Mudahan ulun kawa memakai, pian pun kawa memakai jua. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din, wa barakatan fil umur, wa barakatan fil umur, wa barakatan fil umur, wa sihatan fil jismi, wa sa'atan fil rizqi, wa taubatan qablal maut, wa syahadatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa afwan indal hisab, wa amana minal azab, wa nasiba minal jannah, warzuqna nazar ila wajhikal karim. Allahumma hfazna wal muslimin, wansurna wal muslimin wal mujahidin fi Filistin, innaka ala kulli syai'in qadir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa sallama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya karim.